Элиэнэлиир эбэбит арҕаа эҥэригэр ыллам ырыаҕа ылламмыт, хомоҕой хоһооҥҥо холбоммут, сиэдэрэй сэһэҥҥэ силбэспит налыы кытыл сирдэрдээх, үрдүк мыраан эркиннээх, төхтүр төрүт сиригэр күүтүүлээх күндү күн күөрэйдээх, дьоллоох дьоро күн туһайда. Үтүө күннэн Эркээни хочотун суолун төрдүгэр түбүрүөннээн олорор Төхтүр дьоллоох туонатыгар мустубут биир дойдулаахтарбыт, ыҥырыылаах ыалдьыттар. Үрүҥ тунаҕа уруйдуур самаан сайыны айхаллыыр төрүт өбүгэлэртэн кэлбит Төхтүрбүт төлкөлөөх ыһыаҕынан өссө төгүл эҕэрдэлиибит! Бүгүн биһиэхэ хатыламмат кэрэ күн. Төхтүр нэһилиэгэр биллэриллибит өбүгэ сылын чэрчитинэн дьиэ кэргэн өбүгэ ситимэ түөлбэлэр икки ардыларыгар көлүөнэннэн дьиэ кэргэн көрүү күрэҕин дьоллоох түһүлгэтэ аһылыннаҕа буоллун. Көрүү күрэх сүрүн соруктара дьиэ кэргэн төрүччүтүн үөрэтэр. Бигэ туруктаах дьиэ кэргэн суолтатын үрдэтэр, өрө тутар үтүө холобур оҥорор, саха ыалын өбүгэ саҕаттан илдьэ кэлбит үтүө үгэстэрин сөргүтэр, дьоҥҥо-сэргэҕэ тиэрдэр бүгүҥҥү түһүлгэбитигэр силигин ситиэхтээх. Бүгүҥҥү күрэс хотун дьүүлүн билиһиннэрэрбин көҥүллээҥ. Ньургустаана Алексеевна Замаршукова, Уулаах нэһилиэгэ. Мария Дмитриевна Исакова, Уулаах нэһилиэгэ. Уонна биһиги ыҥырыылаах ыалдьыппыт Людмила Петровна Васильева Амма улууһуттан. Ыал дьиэ кэргэн, айылҕа уһулуччулаах кэрэттэн кэрэ уонна сиэрин-туомун толору сиппит үчүгэйтэн үчүгэй айымньыта. Биһиги өбүгэлэрбит сахалар өйдөбүллэринэн ыал буолуу, олох олоруу, аймах-хаан быһыытынан үүнэн-сайдан иһии бу киһи орто дойдуга кэлбит бэлиэтин халбаҥнаабат сокуонунан ытык иэһинэн буолар. Дьиэ кэргэн общество тулхадыйбат төрдө, омук сайдыахтаах инники кэскилэ, дьиэ кэргэн государство тутула, нэһилиэк акылаата. Ыалга дьиэ кэргэҥҥэ төрүүр биһиги олохпут сүдү күүһэ, өйө-санаата, сиэрэ, үгэһэ, чэгиэнэ, бөҕөтө-таҕата. Дьиэ кэргэнтэн тутуллар дойдубут Саха сирин кэрэтэ, сайдыыта, инникигэ хардыылыыр дьоҕура, биир ньыгыл күүһэ, дьоло. Бу хоһоон дириҥ суолталаах тылларын туоһутунан бүгүҥҥү төлкөлөөх түһүлгэни төрүттээбит дьиэ кэргэттэр буолуохтара. Саха киһитэ уруу аймах утумун үйэнэн ааҕар идэлээх. Бу түбэлтэҕэ үйэ диэн өйдөбүл биир көлүөнэ оҕолонуор диэри сааһын көрдөрөр. Ити быһа холоон 25 сылга тэҥнэһэр. Саха итэҕэлинэн киһи сүрүн хаачыстыбата тоҕус үйэ тухары барар. Ол иһин урууну ааҕыы онон эрэ бүтэр буолбатах. Сорох аҕа уустара Эллэй Боотуртан саҕалаан сүүрбэһис үйэҕэ тиийэ ааҕаллар. Кимтэн кииннээххин, хантан хааннааххын диэн былыргы сахалар билсиһиилэрэ. Ол сиэринэн мин кэпсээммин өбүгэм өйдөөх тылынан төрдүҥ ууһуй кимин диэн ханныгый диэн саҕалыахпын баҕарабын. Чэҥ эрэ күндү доҕоттор, бастакы түһүмэх төрүччү төлкөтө. Дьиэ кэргэн төрүччүтүн билиһиннэрии. Сценаҕа ыҥырабыт бастакы нүөмэрдээх кыттааччыларбытын Перфильевтар дьиэ кэргэттэрин Кириллин Сааба Уус сыдьааттара. Сайдыы түөлбэ. Аалай сардаҥалаах аламай күммүт анныгар арыы тыа кэриэтэ кэскиллээхтик үөскээбит аймах билэ дьоннорбут ыраахтан-чугастан ыҥырыылаах ытык-мааны ыалдьыттарбыт үүммүт үтүө күнүнэн тосхойбут дьоро түгэнинэн эҕэрдэ эриэккэһэ алгыс бастыҥа буолуохтун хас биирдии киһи кимтэн кииннээҕин хантан хааннааҕын билиэхтээх. Киһи анала удьуор утумун салҕаан, сиэрдээх олоҕу олоруу, өбүгэ дьонун үтүө аатын чиэстээхтик илдьэ сылдьыы. Биһиги төрүттэрбит 1757 сылтан Матай Драгуновтан саҕаламмыт диэн биллибит. 1817 сыл төрүөх Андрей Кириллин, Ефросинья Никифорова диэн дьонтон Кириллиннэр уустара саҕаламмыт эбит. Бу Өндүрэй Кириллин хос сиэнэ Сава Алексеевич Уус Сава 1889 сыллаахха төрөөбүт. Кини биһиги ийэбит Мария Ильинична Перфильева Лукина эһэтэ буолар. Савва Алексеевич, Анна Сидоровна 19 оҕону күн сирин көрдөрбүттэриттэн Елена, Мария, Николай диэн оҕолор тыыннаах хаалан элбэх ыччаттаммыттар. Ол курдук улахан кыыстара Елена Савична, эбээ Өлөөҥкө, Илья Гаврильевич Лукиннар улахан кыыстара Елена, ой, улахан кыыстара Мария Ильинична Николай Максимович Перфилевка 1905 сыллаахха кэргэн тахсан ыал буолбуттар. Бүгүҥҥү дьиэ кэргэн өбүгэ ситимэ күрэх кыттыылаахтара биһиги ийэбит 89 саастаах Мария Ильинична Перфильева, кини оҕолоро, күтүөттэрэ, ыччаттарбыт көрсүҥ, билсиҥ. Уоллара Юрий Николаевич, уола Геннадий. Улахан кыыс Галина Николаевна кэргэнэ Егор Алексеевич Леверьев, кинилэр оҕолоро, сиэннэрэ Алексей, Евгения, Саша, Кирилл, Юля. Яна Николаевна, Петр Константинович Никифоровтар оҕолоро, сиэннэрэ Мария, Артем, Игорь, уола Айсен, Айталина. Ольга Николаевна, Мирон Иванович Эртюковтар оҕолоро, сиэннэрэ Иван, Наталья Эртюковтар, Владик, Саша, Николай, Инна Эртюковтар, Олег, Саяна, Айталина, Данил Ивановтар. Светлана, Алексей Трофимовтар, оҕолоро, сиэннэрэ Татьяна, Матрена Василий Антипиннар, Андрей. Людмила Николаевна, Федор Семенович Старковтар, оҕолоро Спиридон, или Алена Александр Николаевтар, Николай. Лена Николаевна, Лена Николаевна, Вячеслав Гаврильевич Васильевтар, оҕолоро сиэннэрэ Дарья Семен Сибиряковтар, Данил, Нюргиана Константин Сусоевтар, Денис Мирослав. Былыр-былыргаттан, өбүгэ саҕаттан киһи уруурҕаһар, ол үгэс билигин даҕаны салҕанар. Киһи баарын тухары уруурҕаһыы баар буолуоҕа. Көрсүн Савва Уус сиэннэрин, хос сиэннэрин Александр Николаевич Ким Кимэн Николай Савич сиэнэ Тереза Револьевна Егорова, Мария Савична Павел Иванович Старостиннар оҕолоро, Евдокия Прокопьевна Старостина улахан саҥаспыт, Николай Павлович, Ираида Гаврильевна Старостиннар, кинилэр оҕолоро, сиэннэрэ, Анна Павловна Стручкова, Александра Павловна, Василий Гаврильевич Тарскайдар. Ньургустаана Ильинична Лукина оҕолоро Маргарита Семеновна Лукина, кыыһа Елена. Елена Ильинична Заморщикова кэргэнэ Семен Петрович Заморщиков, кыыстара Антонина Семеновна Колесова, оҕолоро, сиэннэрэ. Аркадий Ильич Лукин кыыһа Сардана Аркадьевна Лысова оҕолоро. Ытыс тыаһынан көрсүөҕүн Кириллин Савва Уус сыдьааннарын. Бүгүҥҥү күн биһиэнэ бүттүүн түмсэр күммүт. Үрүҥ тунах ыһыаҕынан үөрэ-көтө малааһынныыр өрөгөйдөөх үтүө күммүт. Үлэ олох күргүөмүн үлүскэнин үөһүгэр үүнэ-сайда чэчириир. дьоһун-мааны дойдубутугар ыраахтан, чугастан, ыһыах дьону мустан айхал тылы этэбит. Алгыстаах тылын аймаххын арчылаатын, дьоһуннаах олоҕуҥ ыччаккар салҕаннын. Дьиэ кэргэн өбүгэ ситимэ көрүү күрэҕин бастакы кыттыылаахтарыгар Перфильевтар дьиэ кэргэттэригэр уруй айхал буолуохтун! Сырдык сыдьаай аргыстынан эһиги кэрэхсэбилгитигэр иккис нүөмэрдээх кыттааччыларбыт Ефремовтар дьиэ кэргэттэрэ, Дьарааһыннар аҕа уустара Буотаматтан төрүттээхтэр. Бука баһаалыста сыанаҕа көрсөбүт. Биһиги киэн туттар саамай ытык кырдьаҕаспыт Николай Петрович Ефремов эһиги иннигитигэр үлэ, тыыл ветерана, 87 саастаах ытыс тыаһынан эҕэрдэлээн кэбиһиэхэриҥ. Аҕа дойду сэриитин ветерана, үлэ геройа уонна чемпион осеменатор элбэх наҕараадалардаах Жигули массыынаҕа тиийэ наҕараадаламмыт биһиги саамай киэн туттар аҕабыт тойонум Ефремов Николай Петрович. Кини аҕа уустарын тэнитэн кэпсиир буоллахха, Николай Петрович эһээтэ Герасимов Константин Иванович диэн киһиттэн саҕалаан бу Ефремовтар уустара тэнийбит эбит. Герасимов Константин Иванович улахан уола Герасимов Иван Константинович киниттэн төрөөбүт улахан убайдара Герасимов Гаврил Иванович, онтон биһиги эһээбит иитиллибитинэн Ефремов Николай Петрович диэн буолбут. Кини тоҕо диэтэххэ эһээлэрэ Иван Константинович кэргэнэ өлбүтүн кэннэ кыыстарын оҕотун ыланнар Ефремова Фекла Петровна уонна эһээлэрэ ыланнар иитэннэр, ол иһин кини биһиги бары Ефремовтар диэн иитиллибитинэн Ефремовтар диэн буолбуппут. Эбээтэ Ефремова Фекла Петровна, эһээтэ Петр Спиридонович, онтон төрөөбүт Ефремова Марфа Михайловна, хос эбээлэрэ, онтон Ефремов Петр Спиридонович кэлэр, хос эһээтэ, киниттэн төрөөбүттэр Сидорова Евдокия Петровна, кыыстара ол бу кэргэним Иван Николаевич аҕатын ийэтин аҕатын ийэтин эдьиийэ буолар. Евдокия Петровна Сидоровтары иһи билэҕит Сталина Роман Гаврильевич Сидоровтары. Ол кинилэр бу Ефрема биһиги эһээбит быраата уонна кийиитэ буолаллар. Сидоров Роман Гаврильевичтан. кэргэнэ Сталина, оҕолоро Лена уонна Владик, сиэннэрэ Саша, Машенька уонна Вадик биир уоллаахтар. Онтон Онтон Герасим Герасимов Гаврил Ивановичтан төрөөбүт алта оҕолоохтор Валерий Гаврильевич, Юрий, Герасим, Ганя, Клара, Маша кинилэр бары кэргэннээхтэр, Хачыкаакка олороллор. Арба эһэбит бииргэ төрөөбүт убайа ол Герасимов Гаврил Иванович сэрии ветерана билигин даҕаны тыыннаах киниэхэ тыстаһынан баһаалыста эҕэрдэлээн кэбиһиэҕэрэҥ эмиэ. Биэс сыл аҕа биһи эһээбититтэн. Онон бу 93 саастаах. Инньэ гынан бу кэргэним Иван Николаевич удьуордара, уустара үйэлэрэ уһун, онон уһуннук олороллоро олорорбут буолуо дии саныыбыт диэх. Онтон салгыы кэпсээн истэхпинэ мин бу биһиги Буотаматтан төрүттээхпит, Самартай хочотуттан Николай Петрович, онтон мин дьоннорбун этэр буоллахха Лазарев Иван Николаевич диэн аҕалаах этим, өлбүтэ. Уонна үһүс Маалтааныттан төрүттээх Замарщикова Раиса Павловна диэн ийэлээх этим. Аха, уонна бэйэм Уонна бэйэм туох Барашковтар хос-хос сиэннэрэбин. Барашков Николай Барашков Петр Семенович бииргэ төрөөбүт быраата Петр Петровичтан мин сыдьааннаахпын. Онтон дьэ уһуннук киэҥит эппэккэбит, билигин манна баар дьоннорбутун билиһиннэриэхпит. Биһиги Уйбаанныын Иван Николаевичтыын кэлиин наһаа кэннибэр турума. Ыал буолан алаһа дьиэтэринэн аал уоттутунан олорбуппут 36 сыл буолла. Умса түстэхпитинэ, сүүспүтүттэн өйүүр, тиэрэ түстэхпитинэ, кэтэхпититтэн өйүүр уоллаах кыыс оҕолоохпут. Билигин манна биһиэхэ кэллэ Николай Петрович Уйбаан балта Улита Николаевна Ефремова, баһаалыста. Ытыс таһынан эҕэрдэлээн кэбиһиэхэйиҥ. Улита Николаевна бэйэтэ идэтинэн бухгалтер, иистэнньэҥ, профессиональнай иистэнньэҥ уонна биир уоллаах уола Японияҕа омук тылын үөрэтэр институкка үөрэнэ сылдьар. Онон кыайан кэлбэтэ. Так, онтон чэ салгыы баран иһэбит. Биһиги оҕобут биир уоллаахпыт Семен Иванович Ефремов. Аха, кини оттон биир уол уонна биир кыыс Владимир Ефремов. Улахан кини 83 сыллаахха биһигини ийэ-аҕа дэппит киһибит. 35 саас, 36 саастаах 35 сааскын туолбутун дии. Аха. Кини кэргэнэ Людмила кыайан кэлбэтэ үлэлии сылдьар буолан, бу күн сиригэр көрдөрбүт кып-кыракый сиэннээхпит Ариана Семеновна Ефремова турар. Онтон Үрүҥ диэбит үрүмэччитэ, хараҥа, хара диэбит хараҥаччыта, үрүҥ, үрдүнэн үрүҥ чыычааҕы көтүппэккэ маанлаан ииппит кыыспыт Сардаанабыт. Дьүһүннүүн даҕаны сандааран бу тиийэн кэллэ оҕолорунаан. Улахан уола, хаамай улахан сиэммит Евдоким ахсыс кылааһы бүтэрдэ, 15 саастаах. Айыы кыһатын оскуолатын үчүгэй үөрэнээччитэ. Онтон Дайаана Даяна Кычкина туйгун үөрэнээччи, иккис кылааһы бүтэрдэ, эмиэ Айыы кыһатыгар үөрэнэр. Онно кыра уоллара Айтал Кычкин быйыл школаҕа киирэр саҥа. Прометейти детсадка эмиэ этэҥҥэ үчүгэйдик сылдьан. Сардаана Мэҥэ Хаҥаластан төрүттээх күтүөппүт Роман Романович Кычкиннар халыҥ аймах Кычкиннар кийииттэрэ буолар. Роман Романовичпыт эмиэ кыайан кэлбэтэ, күтүөт үлэлии сылдьар буолан. Ону бу кини туохтара, оҕолоро. Өссө биһиги Уваровская Анастасия Ипатьевна ийэбитинэн аймахпыт манна баар. Эһиги бэккэ диэн бары билэҕит. Александр Степанович уонна Елена Ильинична Соломоновтар баһаалыста кыыстарынаан Марьяналыын ытыскыт тыһы бэлэхтээн кэбиһин доҕоттор. Александр Степанович уонна Елена Ильинична туһунан үгүстүк элбэхтик олох кэпсээбэппин, төхтүр иһигэр бэйэҕит диэн бэккэ билэн олороҕут. Александр Степанович биһиэ бэйэбит Уваровская Анастасия Ипатьевна ийэтин кытары эбээтэ олох чугас аймахтарта бииргэ төрөөбүттэр дии бииргэ төрөөбүттэр онон Степановичтар биһиги чугас аймахпыт буолаллар уонна самаан сайын кэлбитинэн үрүҥ тунах ыһыаҕынан Үрүҥ тунах ыһыаҕынан самаан сайын кэлбитинэн Төхтөрүм төрүт дьоннорун барытын уйгу быйаҥ ыһыаҕынан эҕэрдэлээтэхпит буолуохтун. Алгыс тылбыт Алаһа дьиэҕитин арчылыы харыстыы араҥаччылыы туруохтун. Алгыс тылбыт барыны баһылыырга эһиэхэ мэлдьи көмөлөстүн. Саха буолан сандаарыҥ, урааҥхай буолан туругуруҥ. Үрүҥ тунах ыһыаҕынан уруй айхал! Уруй! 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 Айхал! Уонна сирбит дойдубут иччитин Аан Алахчын хотону саалыр биэбит кымыһынан амсаттахпыт буолуохтун. Махтал. Дьарааһын аҕа уус сыдьааттарыгар Ефремовтар дьиэ кэргэттэригэр дохсун ытыс тыаһын бэлэхтиэҕиҥ күндү доҕоттор. Сүрэхтэрин сылаас иэйиитинэн угуттанан дьоро күҥҥэ кытталлар Шадриннар дьиэ кэргэттэрэ. Шадриннар дьиэ кэргэттэрэ Моолтун аҕа ууһун сыдьааннара. Дохсун ытыс тыаһа. Үтүө күнүнэн күндү бар дьоммут! Убаастабыллаах жюри кыттыылаахтара! Сирбит дойдубут симэҕэ силигилээн ситэн, ийэ дойдубут илгэлээх тыына итии куйааһынан иэнигийэн, алаас сыһыым арыы тайҕам арыынан сыанан алла турар кэмигэр, хоммут оспун хоҥнорон, өрөөбүт оспун өһүлэн, алтан чуораан айахпынан алҕаатаҕым буолуохтун. Орто аан дойдубутугар, уһаан-тэҥээн сытар төрөөбүт Сахабыт сирин урааҥхай сахаларыгар, үллэр үөстээх Өлүөнэ Бэккэ Мэркээни хочотугар үс саханы үөскэппит, түөрт саханы төрөппүт, Дыгын Тойон аҕа ууһуттан төрүттээх, Эллэй Боотур удьуортан ситимнээх, Ийэ Хотой кыыллаах Халыҥ Хаҥалас улууһун саамай кэрэ миэстэҕэ турар Төхтүр нэһилиэгэр бүгүн самаан сайыммытын уруйдаан, ытык ыһыах ыһыллыбытынан сахалыы уруй-айхал, урааҥхайдыы нөрүөн нөргүй буолуохтун! Биһиги киэҥ аймах шадриттар дьиэ кэргэттэрин билиһиннэриэ, биһиги убайдаатар убайбыт, Томпо улууһун икки төгүл икки төгүл главанын үлэлээбит. Лучшие люди России энциклопедияҕа киллэриллэн биһиги саамай убаастыыр убайдаатар убайбытыгар Илья Семенович Шадриҥҥа тыл биэрэбин. Убаастабыллаах биир Бииргэ үөскээн, төрөөн кэлбит дьонум улахан махтал ыҥырбытын иһин. Бэйэ аймахтар этиллибитин курдук Малтуун оҕонньортон хахсык наследиен тэрийбит тыһыынча сэттэ уонлаахха Садрин фамилияны ылбыт оҕонньортон түөрт уола үөскээн, онтон Садриннар, икки ыал Садриннар, Платоновтар, Захаровтар, Поповтар, Алексеевтар эдэ хасыттан төрүттээх аймах буолабыт. Билэргит буолуо, би хасыкка Советскай власть олохтоммут кэнниттэн 1930 сыллаахтарга бу Төктүр наслегар бары көһөн кэлбиппит. Билиҥҥитэ билэргит буолуо, онно хасык диэн хайылыгара хаалан турар. Аамай ытыктыыр механаван кииннэн ааҕыллар би мииттэн биэс көлүөнэ эһэбит Иван Галактионович Шадрин кини тыыннааҕар өлүөн иннинэ хахсык быраанын үрдүгэр Шадриннар кладбищеларыгар тыыннааҕар таас мэгэ тааһа хаалларбыта. Онно ньуучалы уһуруйан 1575 сыллаахтан Эллэйтэн саҕалаан туох баар аймахтарбытын ааттаабыта. Ону булбута бастакы саха киһитэ археолог, Хаҥастан төрүттээх Гаврил Васильевич Ксенофонтов 1925 сыллаахха, 1946 сыллаахха Алексей Петрович Окладников Москваттан кэлэһэллэн академик ол памятнигы музейга Ярославского музейга куоракка туттарбыта. Онтон төрүөттээхпит биһи билиҥҥи мин онтон ааҕыллар тохсуспун билигин буоллааны 11 сиэннэрэ бу Малтунта төрүөттээх бары күрүллэн эйиэхэ кэлэн турабыт. Эйбини тылы биэрэм этэ биһи хос эһэбит Куонаан диэн. Итинҥэ эмиэ остуоруйалаахтар. Үс уолтан Уйбаан диэн төрүүр, ону буоллааны эһэлэрэ ити Мэҥэ тааһы олохтообут Иван Галактионович буоллаана хос аатын биэрэн бэйэтэ ааттаан Филипп диэн ааттаммыта. Биһи хос эһэбит буоллаана Сэмэн диэн, Куонаан диэн ааттаабыта. Үһүс уолу буоллаана эмиэ Уйбаан диэн ааттаабыта. Онтуота ааттаммыт киһини буоллаана, официально ааттаммыт киһини буоллаана Киэн Герасим диэн ааттаабыта. Онтон төрөттөөхтөр бу үс колено, үс Садриннар фамилия сиэннэрэ, хос сиэннэрэ манна кэлэн тураллар. Мейбинен тылы биэрэм этэ ол дьонтон төрөттөөхтөр. Ити биһи эһэлэрбит бу Василий Юрьевич бэккэ бары билэҕит наслег бочоттоох олохтооҕо кини эһэтэ Владимир оҕонньор иккис буоллаана биһи эһэбит Петр Семенович онтон буоллаана бу мин балтым Татьяна уонна бары бырааттарым уонна үһүс аймахтарбыт диэн биһэннэрэ туох Павел Иванович сиэннэрэ, оҕолоро сиэннэрэ. Билигин көрдөйүм этэ Юрий Васильевич бэйэлэрин аймахтарын билсиһиннэригэр тылы киниэхэ биэрэбин. Күндү ытыктабыллаах тохтор олохтоохторо, эһигини барыгытын эмиэ мин бэйэм аймахтарым ааттарыттан итиитик истиҥник бу самаан сайын кэлбитинэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Уонна этиэм этэ бу бары шадриннар араас эйгэҕэ үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Үксүн үөрэҕирии эйгэтигэр баарбыт. Ол да буоллар геологтар, горняктар, энергетиктар эмиэ врачтар элбэхтэр. Онон эһиэхэ барыгытыгар эҕэрдэ буоллун, дьол буоллун, быйаҥ буоллун диэн этэбин. Билигин баар-суох балтыбан Татьяна Семеновна Шадрина Борисова берин. Барыгытын тунах ыһыаҕынан эҕэрдэлиибин бар дьоммун уонна билиһиннэриэм этэ бэйэм дьиэ кэргэммин. Борисов Клим Кимович кини оҕолоро Борисова Елена Климовна тахсан иһинэрэ. Галина Петрова Галина Климовна Петрова, Дьяконова Анастасия Климовна, Биһиги аҕабыт бииргэ төрөөбүттэрэ үстэр. Хаамай улаханнара биһиги аҕабыт Семен Петрович Шадрин. Кини балта Анастасия Семеновна Петровна тоҕо Петровна Чурапчыга киниит буолан Андреева. Манна кинилэр оҕолоро бааллар. Абрамова Лидия Николаевна кэргэнинэн Так, уонна быраата, аҕам быраата Михаил Петрович, кинилэр оҕолоро, кини оҕолоро бааллар Шарина Людмила Михайловна оҕолорунан Уонна Светлана Михайловна. Уонна манна бааллар Канаева Наталья Шадрина, девичья Шадрина Наталья кэргэнинэн. Ага. Так, убайым Илья Семенович кэргэнинэн Лариса Иннокентьевналыын Тахсан илсиһиннэрин эрэ. Улахан убайым Иван Семенович кэргэнэ Екатерина Георгиевна кыыһынаан Мария Ивановналыын. Өссө ким баарый? Уонна быраатым Петр Семенович Шадрин кэргэнэ Прасковья Николаевна. Так, уонна уолбун умнубуппун. Борисов Клим Климович. Уолбум 15 сыл. Наһаа долгуйабын, барыгытын ыһыаҕынан. Этэҥҥэ буолун, ыалдьыман, үлэ-хамнас үрдээтин, сайдыы суола сайыннын. Биһиги киэҥ аймах Шадриттар ааттарыттан бүгүҥҥү ыһыах дьонугар сахалыы Уруй! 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 Айхал! Махтал! Сүрэхтэрин сылаас иитинэн угуттанан дьоро күҥҥэ кыттыыны ылаллар Шадриттар, Шадриттар дьиэ кэргэттэрэ. Билигин суһал биллэрии биллэрэбит. Манна сыана кэтэҕэр биир кыракый оҕо атаҕын улаханнык өлөрбүт. Сахалыы маҥан рубашкалаах уонна иннигэр кыһыл ойуулаах оһуордаах бейсболкалаах хара кыһыл баһаалыста төрөппүттэрэ кэлэҥҥит ылыҥ оҕоҕут атаҕын улаханнык өлөрбүт. Салгыы баран иһэбит уонна бар дьонун айхалынан күрэскэ кыттыыны ыла кэллилэр. Төрдүс нүөмэрдээх кыттааччыларбыт Ильиннар дьиэ кэргэттэрэ. Мурун Ыстапаан, Маалтаантан төрүттээх Мурун Ыстапаан аҕа ууһун сыдьааттара. Дохсун ытыс тыаһа. Ильиннар дьиэ кэргэттэрэ Үрдэл Үрдэл түөлбэ аатыттан кыттыыны ылаллар. Самаан сайын кэлбитинэн үрүҥ тунах ыһыаҕынан кэлбит ыалдьыттары түөлбэбит төрүт олохтоохторун эҕэрдэлээтэхпит буолуохтун. Күндү көрөөччүлэргэ, истиҥ истээччилэргэ, сэргэх сэҥээрээччилэргэ саха тылын барҕа баайа үйэлээх улуу олоҥхо устар ууну сомоҕолуур улахан уус-уран тылынан дьиэ кэргэммит туһунан сырдаттахпыт буоллун. Аҕыс иилээх-саҕалаах, атааннаах мөһүөннээх, айгыр-силик айылҕалаах аан ийэ дойдубут ойон тахсар күннээх, охтон баранар мастаах, уолан хоронор уулаах, олохсуйан баранар орто туруу дойдубут мааны сирбит Арҕаа Хаҥалас Маалтааны. Дьоһун сиригэр эбэ алаас күөх тыата суугунас ойуура үрдүктэн үөһээттэн дырылыыр күөрэгэй тохтообот ырыатыгар уйдаран угуттанан сиэдэрэй сибэкки симэхтээх этиэхтэн кэрэ сайылыктаах эмэйэ аҕа ууһун Мүрүн Ыстапаан Ылдьыыннар Киэҥ аҕа ууһун сыдьааннара төбүрүөннээн олорон аал уоту оттунан алаһа дьиэни тэринэн төрөтөр оҕону төлкөлөөн иитэр сүөһүнү күрүөлээн олорбуттара эбитэ үһү. Өрүллэр сүүрүктээх, Өлүөнэ хотун эбэлээх, тоҕус туруйа уолан тохтоон ааһар тумуллардаах, аҕыс кыталык кыыс көтөн ааһар күөллэрдээх, сырҕан эһэ сытарыныы сымара таас хайалардаах, олоҥхо бухатыырын кэтит сарынын курдук мырааннардаах, Хаҥыл Хаҥалас улууһун номоххо киирбит ырыаҕа ылламмыт Улуу Эркээни хочотугар сахалар уутуйан олорор түөлбэлэригэр Төхтүр төрүт сиригэр Холбоһуктааһын кэмигэр бөдөҥсүтүү үгэнигэр көһөн киирэн олохсуйан, төрөөн-ууһаан тэнийэн Эркээни хочотун аана буолар Төхтүрүгэр дьоһун-мааны ыал буолбут. Ильин Семен Степанович Эҥсиэли хочоттон нап-нарын намчы кыыһын Анастасия Еремеевналыын олорууларын туһунан сырдатыа улахан уоллара, кыраайы үөрэтээччи, Төхтүр нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Саха сирин спорка ветерана аҕалаабыт аҕабыт Ильин Николай Семенович. Үтүө күн буоллун, ыраахтан чугастан кэлбит ыалдьыттар Эркээни хочотун аан нэһилиэгин Төхтүр Тайытохтур олохтоохторун бүгүҥҥү Тайытунах таһыаҕынан эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Бу биһи бу биһи ыдьыыттар Намурус Сапаан Найсыйааннарын Тайысыйааннарын Тайсаҕалааччылар төрдүлэрбитин кэпсиэм. Бу манна бу тугунан национальнай туоха архивка баар дааннайынан бу бэйэбит тайытырычтарбытын тайытырычтарбытын туохтаатыбыт оҥордубут. Онно олох түҥ былыргы тайытырыппыт эр соҕотох Эллэй Боотур буолар. Онтон бу туохха киирбит архивка да сурукка да киирбитинэн бу дьэ сурулунна Тайдыгын Дарҕан Тайдыгын Дарҕантан саҕалаан бу Тайдыгын Дарҕан тоҕус уоллаахтан Найтуга иккис уола Бөҕө Бөдьөгө диэн бу биһи арҕаа Хаҥалас Малтаанытын тайы төрүттээбит нэкииннэн нэкииннэн буолар Бөҕө Найдебөҕө Небөдьөгө бу нуучалар кэлиэхтэриттэн бу туохха Эркээни иннэ хочотугар кэлэн Маһара диэн уолу төрөтөр. Маһара диэн уол төрөөбүт төрөөбүт сирэ бу биһи Эркээдибит хочотугар баар Өктөм икки туох уулаах икки ардыгар Накуудук сир Накуудук диэн сир бар онно дэйи төрөөн дэйи ууһаан быта уонна маҥнайгынан бу туохтан туохтартан ыраахтааҕыттан Тыгын Дархан сыдьааннара баар буолуохтаах уонна манна кэлэн Москваҕа көстөн бардыннар диэбиттэриттэн бу Найытыгын Дархан Найысиэнэ Намаһара Найытыһынча 606 уоллаахха Москваҕа бараһандьыбыта. Онно да бараһалдьан ол Москваттан да кэлэн баран Нэкили иккис кэргэниттэн Уордаах Дөгүннэй диэни биһиэхэ Уордаах Күннэй диэн туохха архивка найы сурулларынан күннээх Нэкинээс диэн диэни төрөтөр онтон да төрөтөн бу Уордаах Күннээх түөрт тэги уолу тэги төрөтөр ол тэги түөрт тэги уолаттартан Ким диэн айанныт ыстарабыай диэн туохтар сыыйааннар оһо Моҕой сыраан диэн киллэн киллэн диэн буолана бу бэстээх икки чараҥ төрүттээбиттэр. Ким диэн ким ким диэмит ким диэн айаҕан диэн буоллаҕына бу туох накумахтаах малтааныга намаҕаны нэги диэни нэги туохтаан турар. Тэги төрүттээн турар. Онтон бу моҕой найсыыраан диэн дьэ бу иһи малтаалары нэги төрүттээбит намаҕой найсыыраан уола үс уоллаах набастыкынан набастыкына уола Нэйдьи Сэмэн эмэйэ диэн тыһыынча 73 сыллаахха тэйи төрөөбүтэ. Иккис уола бу бүгүн Тайынамыгыга 300 саҕан Найюлейдиин айдьа сылдьар уоллара Найсафрон Найсыранов тыһыынча 719 сыллаахха төрөөбүтэ. Онтон бу Моҕой Найсыран иккис кэргэниттэн бу Купта Сыран диэн төрүүр. Онтон дьэ бу кимтэн кимтэн эмэйэ Найсырантан диэн тэбиһи тэйи төрүттэнэбит. Малтаалар Малтааныга баар 60 на фамилия на барыта бу кимтэн Найсыдьааннаахтар, кимтэн Эмэйэттэн ити Самаршиковтар, Хаппыыстыннар, Наумовтар ген бары бу кимтэн кимтэн Эмэйэттэн сы Найсыдьааннаахтар. Онтон бу ким Эмэйэ Найсыта Найсы Найсыран олорчохоло Надиканаева диэн Малтааныттан да төрүттээх накыыһы туолан туохтаабыта ойох ылан бу эн туохтуур алта уолу тэйэ төрөтөр алта тайы уолларыттан бу Эллэй Найсыыраан диэн Найытыһынча 800 Найытыһынча 795 сыллаах на переписка накини туохтуу накидээсти олорбут Ол Эллэй Тайамэйэ 1973 туох сыллаах төрүөх, 32 сыллаах төрүөх Бөлбө Куоҕан Сыраева диэн эмиэ Малтаананы кыыһын да кэргэн ылан бу бу икки уолу төрөтөр биирдэрэ Моҕус диэн, биирдэрэ Тортук диэн. Онто ити нууча кэлиэхтэртала бэргэһэлэниигэ Моҕус Моҕуһу ким дииллэр Уйбаан Козлов диэн балан хаалар, онтон тортукпут Бүөтүр Ылдьыын диэн хаалар. Бу эбиэгинни нэгэ төрүттээбит дьэ Ылдьыыннары тэйэ төрүттээбит Тортук та Бүөтүр буолар, Тортук та Бүөтүр бу най тоҕус на уолу нэгэ төрөтөн нэбилигин бу Нөмүгүннэн, Покровскайынан, Дьокуускайынан баар туохтар Ылдьыыннар набары бу нэгэ төртүк Бүөтүртэн нэгэ төрүттээхпит. Ол туохтан бу Найсоҕус Науолтан туох уол ахсыс уол Күөх Ньукулай диэн. Күөх Тайа Ньукулайтан дьэ бу биһи бу мин нэйэ төрүттэрим таххан кэлэллэр. Күөх Тайа Ньукулай ким диэни Ульяна Назарова диэни кэргэн ылан үс уолланар Трофим, Федор уонна Тэги Дмитрий диэн. Ол туохтан үс да уолтан Нэгис Үөдэр диэн нахосата Дэччэкэ Нэгис Сүүрүүк диэн уол уол эмиэ Малтаананы кыыһын кэргэн ылан биир кыыс биир уол нэгэ төрөтөн уола ким диэн ким диэн буолан Мурун диэн буолар Мурун Стадистапан диэн туохтан ааттанан тайы бу биһиги тайыбыаскыыбыт ол тайы Мурун Тастапан бу Надигорнай на кыыһын тайы Маҕарас кыыһын эт мытаах кыыһы эллэ кэргэн ылан түөрт да уолланар ол тайы түөрт да уоллара ким буолар Уйбаан билигин тайы Сыдьааннара бааллар Николай Иванович диэн бу краевед уонна ким диэн ким бар иккис уол ким Абрам Семенович диэн баар этэ онтон үһүс уол бу Иннокентий диэн Барахсан диэн хос ааттаах Нэдьикили сыдьааннара билигин бу Төхтүргэ бааллар икки кыыһа биир биир да уола. Онтон дьэ бу биһи нэдьэ төрүүр саамай нэдьэ кыра уол ким Набото Сэмэн диэн төрүүр. Онтон бу биһи сэт нэдьэ сэттэ оҕо төрүүбүт. Ол нэдьэ сэттэ оҕо нэдьэ төрөөммүт бу нэдьэ Ньукулай диэммин саамай туохтарбын улаханнарыбын балтым Даша диэн кини билигин туоха туох Алтайга Барнаулга кэргэн тахсан ыал буола олорор. Ол кини икки кыыстаах, биир кыыһа Новосибирскайга олорор уонна Лена диэн кыыһа на французка кэргэн таххан билигин на Францияҕа баар. Онтон иккис балтым Наталья диэн бу Тайдитахтырга олорор Дьэримэй диэн уоллаах. Ол Тайди Дьэримэй диэн Найдитоппут сиэн быраатым билигин Намҥа Тайди тренердыы сылдьар. Онтон бу биһи 1976 сыллаахха аҕабыт Тайди төрүөҕүн салҕаарыбыт бу кэргэммин кэргэннэнэммин бу кэргэним Надежда Степановна билигин билиһиннэри биһи ыаллар. Кимтэн кииннээх, хантан хааннаах ыал ийэтэ кэлэн турар эбит диир буоллаххытына, Малдьаҕартан силистээх Бөтүрүөптэр диэн элбэх оҕолоох ыал улахан кыыстара буолабын. Төрөөбүт төрүт сирим Тойон Арыы Бэчиэкэн нэһилиэгэр аҕалаатар аҕам Бөтүрүөп Ыстапаан Семенович диэн Томскай губернияттан төрүттээх ньуучалартан. Ийэлээтэр ийэм Мэҥэ Хаҥалас Табаҕатыттан төрүттээх Герасимова Евдокия Михайловна диэн. Оскуолабын бүтэрэн партия ыйааҕынан, хомсомуол ыйыытынан оскуола тыа сирэ үрдүк үөрэх диэн девиһинэн Төхтүргэ кэлбитим номнуо 45 сыл буолла. Манна кэлэммин Улан Аргыын Ньукулайы кытары көрсөммүн ыал буоламмыт бур-бур-буруон таһааран олорбуппут 43 сыл буолар. Бэйэм Төхтүр Кэнчээри оҕо саатыгар поварынан үлэлээбитим. Онтон билигин Төхтүрдээҕи оскуолаҕа билиҥҥэ дылы поварынан үлэлии сылдьабын. Биһи ыал сүөһү-ас ииттэммит, оҕо уруу төрөтөммүт, биэс оҕолономмут ныр-бааччы Төхтүр сиригэр түөлбэлээн олоробут. Улахан оҕобут, бастакы оҕобут Ольга, кыыһынаан Николина, күтүөппүт Николай Макаровтар. Так, иккис оҕобут ийэм аатынан Евдокия, ээ, уолбут Баһылай, кинииппит Бүлүү Илбэҥэтиттэн төрүттээх Мира, идэтинэн учутал, улахан сиэммит Алена, так, күтүөт уолбут Вася, иккис кыыс Аэлита, үһүс кыыспыт Надежда, бэйэм ааппынан, уонна кырачаан сиэн уолбут Коля Николай. Так, үһүс оҕобут Дуня, мамам аатынан ааттаах кыыс, кэргэнэ Николай, Нам, Нам Модутуттан төрүттээх. Так, улахан кыыстара Намилена, кыра кыыстара Милана Гоголевтар. Так, төрдүс оҕобут Настя Кэнчээри оҕо саатыгар поварынан үлэлиир кыыһа Сандаара Ильиналар. Кыра кыыспыт Ньургуйаана, кэргэнэ Филипп, кыра уоллара Миша Филипповтар. Ээ, Спиридоновтар, Спиридоновтар. Биэс оҕолономмут оҕолорбутугар илии-атах күүс-көмө буоламмыт, сүөһү-ас ииттэн ныр-бааччы олорбуппут 43 сыла буолла. Уруй-айхал буоллун ыһыах дьонугар, төхтүрбүт төрүт түөлбэлэригэр. Төрдүс нүөмэрдээх кыттааччыларбытыгар Шадриктар дьиэ кэргэттэригэр ытыс дохсун тыаһын бэлэхтиэҕиҥ. Бырастыы гыныҥ Ильиттар дьиэ кэргэттэригэр. Не заказывала. Мне да. Ну я туда. И нам хорошо было бы на 7 часов. Ну на всякий случай закажем, а если что, откажем. Ну давай, потому что желающих в воскресенье много. Иккис түһүмэххэ үктэнэбит. Удьуор утума салҕанан барарыгар, өбүгэ үгэстэрэ үйэтии турарыгар аймах уруу дьон холобурдара суураллыбат суолталаах. Халыҥ аймах бу сүнньү Тобуллубат тулааһын, тирэх, сирдьит, эрэл. Саха олоҕор, саха культуратыгар аймах уруу дириҥ сили.